Mga binuhatan sa tao nga makaimpyerno. Mateo 5:22 ang nagaingon nga kuanggol ka ug buang ka. Roma 1:29 pagkadautan, kadalo, panghimaraot, kasina, pagbuno, pakiglalis, lansis, kangilad, tabian, malibakon, madumtanon, mapasipalahon, mapahitason, masupilon sa ginikanan, hungog, walay kasing-kasing, bangis. Roma 1:27 panag-unay sa lalaki ug sa babay ngadto sa babay. Korinto 6:9 ug 10 mga makihilawason, mananapaw, bayot, kawatan, palahubog, tigpasipala, tulisan. Galacia 5:19 panglamat, dinumtanay, pakigbingkil, pangabugho, hudyaka, bahakhak, kapungot, iyayahay, sinupakay, pundok-pundok, hubog-hubog. Episo 5:4 kalawayan, sulting binuang, mahilas, katistis. 1 Juan 2:16 pangibog sa unod, pangibog sa mata, pagpagarbo sa kinabuhi. Pinadayag 20 bersikulo 8 dili matinuuhon, malaway, mamumuno, makihlawason, lumayan, magsisimba Diyos bakakon. Ang ilang bahin mao ang paghihadto sa linaw nga kalayo ug asupri nga mao ang ikaduhang kamatayon didto sa